Phat hoi, phat pha, phat loupi neipeh u Pathen loupi thangvah in lang. Tun la pat a Pathen lekhabu theng phat chomcha lungkil nei ga sim lah diu chu Rom bung 13 chang 11 a pat 13 chan ga sim diu ve. Chule chuche tilouvin nang phat umchan hin he uve, tu hi nangho dingin imuna kona khah phat ahitai, ajeh chu eihon itahsan tilouva sang chun tuhin isochatna naitai, naitan ahi, jan sot joh cheh tai, sun ahung naitai. Chujeh chun khatvei muthimna toh pailhau tin, khovah von in kivon hite. Suna bangin hoitah in um u hite. Ineh mot chon le jukham umlouvin, u le jon thanhoi neilouvin, kinah le kithangset bol lou hel in um u hite. I Bible theng sunga Pathen chan chan phatthei boh peh un lang. Lha phan u le nao, tu dinmun a hi itobang dinmun a nading em? Tahsa dammona jal khun a na um maithei hi, jing jong Pakai Jesu Christa chun huhhingpu in leng dinga kisan chun, tia chu eima ho hin jan sot joh chesa a ihinkho suna banga salim geucha i um ngai. Hijeh chun chingthei tah a hinkho naman hinam? Phat nahet lou jeh chun jan hi sot joh cheh tai, u le nao, muthimna toh hi pailhau ngai tai. Chonset gilouna, gao engse itobang a pholbetna na um em? Ho chun kilhap lhah phat ahitai. Suna banga lim geucha i um ngai. Huhhingpu leng Christa in eima ho kisan a, thilbol theina loupina hi phon jal jing u ngai. Hijeh chun phat umchan hi he uvin ahi, u le nao te ho. Itobang natna hi se leng hen lang, ama thilbol theina loupina kiphondohna ding ahi ti hi Pathen mina vel vel a ipom them theina diuvin. Hijeh chun lhagao khat ahilou le Christian insung u le nao te, Pakai Jesu loupina ding le ama chun, ama suloupina in ama choisangna dinga hiche natna hi se hung lang ahi ti jong hi eima hon isumil lou diu ahi, u le nao te ho, tujan phat. Hijeh chun hiche sumil ho se ama dinga jan a um nalai tobang. Hijeh chun khovah von a ikivon u, ahilou le suna banga hoitah a i um theina diuva chun ama thilbol theina loupina hi phondoh jing u ngai. Tengle itobanga dammona nei em? Nangma hita chu Job hinkho banga chu Pathen thangvah jinga i um u ngai. Itobanga insunga na se leng am, na jal khun a na lum in jong, ama sumil louva, ama ithangvah, ama ichoi u, ama chu thangvah nei peh jing thei uva ahi chu. Phat khat le pet le pet na danglamna nangma Lhagao Theng thilbol theina nachan u ti hi isumil lou diuvin sopi u nao te ho, tun lha phat kitem nom. Hijeh chun jan asot joh cheh tai, sun ahung nai tai ti banga chu, genthei nau hi sot talou ti hi, lei hi tonsot gam ding lou hi ti hi sumil lou. Hijeh chun tahsan chate ho, hangsan a na Pakai Jesu Christa nabel a, ama nachoi a, ama min loupina thilbol thei kidang ho naphondoh jing hinam? Lhagao mang ding lainatna nanei jing hinam? Christa hinna dihtah nei ho vang chu suna bang hin lim geuchan le aum jing un. Amaho chu tahsan a galhang tah in aum in, muthimna toh apailhau in, hiche chu khovah von a kivon jing uve ti hi seidoh nom. Nao te ho, tun lha phat gil tah in gel. Nang le na insung mite itobang lhagao a dam hinam, kong natol nam, nang mipa? Tahsan na kong natol jing lai. Na insung mi hi Pakai Pathen tu hi warning ahi. Natna hi se ho len lai hi warning ahi, ama ibel loi loi phat u tai ti hi sumil lou diu ahi. Hijeh chun Titanic kong banga chu bu isuh kha diu ahi, inko mipa nang minu jeh a bu nata kha ding hi thil tijat um tah ahi. Bu bang lentah ita uva, Inkouva ikibuh gam louna diuva chun, Pathen o ho hi ngailhau tin Bible chang ho hi sim utin suna banga hi lunglim geucha mu a, ta chu. Khovah vona hi kivon diu hi. Deisahna sangpen Pakai a sumin ikitem kit un, athu molchom tah kihilna ho, athuhing ho Pathen in ngailha jouse Pathen lhagao malsomna thah eipe jing tauhen. Amen.